Ie, Erdli. Yr heswm o bosib pam fod y ddrama fawr mae ganddo ni yn uwch gyngrau'r Cymru a fydd Cei Connah yn colli pwyntiau a gafodd Erdli a Mendes i hychwanegu at y garfan tu allan i'r ffenestr. Mae Ismail yn cael ergyd a doedd ddim yn bell. Gwych gan Williams i ddechrau wedyn. Just y cyffyrddiad bach na o Ruth Danny Holmes. Mynd efo Ruth y gol, ia, ond methu cael ei siap i gorff o gwmpas y bel i gadw hwnna i lawr i'r gornel. Nawr te, at Wffo sy'n gyflym neilltuol yn dod ar draws. Mae Ryan Sears. Nawr te, hwnna'n dacl wael gan Sears. A mae'r garden yn dod allan ar y poced yn syth. Mae honna yn dacl wael iawn. Mae wedi penderfynu yn gynnar iawn Sears bod o'n mynd. A ti'n gwybod be, mae hon yn gallu bod yn anaf eitha cas. Nath Walker aros am honna, do. Aros gormod. Eiron Edwards yn manteisio cyfle i Eiron Edwards fan hyn. Nawr te, mae yna dacl yn cael ei penderfynu yn gic o'r smotyn. Jake Walker ddoth ar draws. Dim i fi chweith. Doedd hi ddim yn gic o'r smotyn ni. Mae Eiron yn neud yn dda. Mae'n cael ei fi bach o loc efo'r un dau fan hyn, ond rwan ta, Eiron yn cyrraedd y bel na chdi. Mae'n dacl perffaith. A sbi allan mae'r bel yn mynd. Mae'r bel yn mynd allan am cic gornel union lle fysa Jake Walker wedi ddeud ti. Morris yn ychwanegu halen at friwiau y Drenewydd. A mae hwnna yn ddigwyddiad siomedig. Siomedig o safbwynt y gêm, siomedig o safbwynt hygrededd y gyngrair. Ond mae'r ymwelwyr ar y blaen. Hwnna'n bas dreiddgar. Holl ffordd ar draws y caiat. Mwandwe. A mae o'n dechrau dy fewn i'r gêm. Ydy Mac mae'n cael ei groeso mewn Williams. Williams yn cael ei beniad. Mae'n nôl yn glyfer iawn at Williams gan Ishman. Arbediad campus. Arbediad ardderchog gan Oliver Byrne. Dyna'r goren ymosodol gan y Drenewydd. Oliver Byrne yn ddyn mawr, ond i fynd i lawr i'w ochr dde, mor sydyn campus gan Byrne. Camgymeriad, nawr te. Mae am o'n helynt, dydy. Garden coch. Mae Sears di cael un garden felen. Mae'r ail yn golygu coch. A mae'r Drenewydd lawr i 10 dyn. A mae'r hanner cyntaf yma yn rhoi un drama ar ôl y llall i ni. Williams, o'n lawio fanna. O'n lawio gan Eiron Edwards fanna. Mae'r dyfarnwr di penderfynu nad oedd na. Wel, llaw Eiron yn yr awyr. Ydy o'n naturiol iddo fo? Mae'n gic o'r smotyn. Owen Tyner-Jones. Penalty. A te, di hwnna'n mynd fewn at Disney. No, mae'r golwr di gollwng ni. A chwarae teg. Mae'n gyfnod gan Cyran gafodd yr ergyd wedyn. A chwarae teg. Ddodd pawb i achub cam Dave Jones na fan honno, do. Yes, mae'n llwyr yma na chwarae teg o Dave Jones yn cael un arbediad I hun. Look, I wneud yn iawn am y camgymeriad. Mae gan Erdli dal yn un I ddim i'r ymwelwyr. Ffordd mewn y galed fanna, mae gan Mullen. O, pêl dda gan Mullen! A'r beli mewn gan Cyran. A dyna, dybiau chi, ydy'r fuddugoliaeth i'r ymwelwyr. Mullen yn just yr sgil na gan efo'r gallu just I newid ger, cael y croesiad. Pwy sy'n ei redag I fewn yn hwyr. Mae o efo'r momentum I neidio'n uwch na pawb a penio I lawr. Gret o gol. Dwi'n meddwl nath ni chwarae yn dda heddiw a ella dim bach o lwc efo'r penalty. Ella nath cael y bel, ond da ni'n cymryd hyn yma y pethau di mynd yn erbyn ni tymor yma, so ni cymryd o. We've controlled what we can control today, you know, and I believe we're only 3 or 4 points away from second now, and we've moved up a couple of places as well. So you look at where we were, there was always a short, medium, long plan. The short plan was getting the top 6, because you need to be in the top 6 for Europe, and in between that we've won a cup as well, so the players have done fantastic. So where we've been and where we've wanted to be, we've done our job. We've got in the top 6, we've won a cup, and now the medium plan is to go and challenge for that European spot. You know, nobody wants to criticise the referees at all, but you and your backroom staff, you were very animated on the side of the pitch. Have you been involved in a game like this before? I don't think so. Look, he's had a bad day. Listen, we all have it. It happens. He's had a bad day. He knows that himself. You know, he knows that he's had a poor afternoon. It's not a penalty. The ball deviates out to the side. It's a fantastic tackle by Jake Walker. Aaron Edwards gets up
says it's not a foul. Everyone says it's not a foul. The fourth official knows it's not a foul. You know it's not a foul. And he gives it. Look, yes, listen, it's tough to take, really tough to take because, look, it's another defeat. We don't like losing games of football. Probably weren't as good as we should be with the ball, but it was difficult. But, yeah, it's a tough afternoon.